petite poésie sur la nature de Michel Houellebecq. Je ne jalouse pas ces pompeux imbéciles qui s'extasient devant un terrier de lapin. Car la nature est laide, ennuyeuse et hostile. Elle n'a aucun message à transmettre aux humains. Il est doux, au volant d'une puissante Mercedes, de traverser les lieux solitaires et grandioses. Manœuvrant subtilement le levier de vitesse, on domine les monts, les rivières et les choses. Les forêts toutes proches glissent sous le soleil et semblent refléter d'anciennes connaissances. Au fond de leur vallée, on pressent des merveilles. Au bout de quelques heures, on est mis en confiance. On descend de voiture et les ennuis commencent. On trébuche au milieu d'un fouillis répugnant, d'un univers abject et dépourvu de sens, fait de pierres, de ronces, de mouches et de serpents. On regrette les parkings et les vapeurs d'essence, l'éclat doux et serein des comptoirs en nickel. Il est trop tard. Il fait trop froid. La nuit commence. La forêt vous étreint dans son rêve cruel. Charlie Baudelaire. Il a écrit des trucs dégueulasses sur nous, dont Le Belge et la Lune. On n'a jamais connu race si baroque que ces Belges. Devant le joli, le charmant, ils roulent de gros yeux et grognent sourdement. Tout ce qui réjouit nos cœurs mortels les choque. Une parole plaisante, et leur œil devient gris et terne comme l'œil d'un poisson qu'on fait frire. Une histoire touchante, ils éclatent de rire pour faire voir qu'ils ont parfaitement compris. Comme l'esprit, ils ont en horreur les lumières. Parfois, sous la clarté calme du firmament, j'en ai vu qui, pris d'un bizarre tourment, dans l'horreur de la fange et du vomissement, gorgés jusqu'aux dents de genièvre et de bière, aboyaient à la lune, assis sur leur derrière. Là, tout est ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Je suis le sauvage saccagé par la République détraquée des tracteurs, le sioux déplumé, le barde sans barbe au patois barbu, le barbouilleur de mots inutiles. Je suis un maboule qui croule, un trou de balle qu'on recale, un pauvre mec sans bec. Des breloques, quelques buloques, tout juste bonnes pour les vieux schnocks. Je toc-toc à la porte de ma stock. Qui est là? C'est moi. Si c'est toi, va voir ailleurs si j'y suis pas. Je suis le sauvage enragé, l'indigène, l'aborigène issu du peuple pendu des arbres, le cadavre d'un peau rouge qui bouge, l'infortuné que vous voyez errer au long de vos caravanes, aux yeux de cendres, les cendres de mes aïeux. Je suis le Cheyenne de l'Ardenne indienne. Je cherche ma meute. Ma meute m'attend quelque part, qui m'attend quelque part. Ma meute m'attend quelque part, qui m'attend quelque part. Ma meute m'attend. Je sais qu'elle m'attend. Ma meute m'attend, c'est clair. Et moi, je cherche ma meute. Ma meute m'attend et je la cherche. Je la cherche pour ne pas la faire attendre qui m'attend. Ma meute m'attend et moi, j'attends de la trouver en la cherchant. En la cherchant, j'attends. Ma meute m'attend. Ma meute m'attend quelque part. Ma meute est quelque part à m'attendre. Ma meute me cherche pas. Ma meute m'attend. Ma meute m'attend quelque part. Et quelque part, partout, je cherche ma meute. Je cherche ma meute. Chaque jour, je cherche ma meute. J'ai cru avoir ma meute à un moment. J'ai cru que j'avais trouvé ma meute à un moment, mais c'était faux. Mais c'était faux.
À un moment, j'ai cru que j'avais trouvé ma meute. À un moment, mais nous étions deux. Nous étions deux et à deux, on n'est pas encore la meute ou une meute abîmée, réchappée d'une bataille mortelle avec des ennemis en fuite, éborgnés, déchiquetés et traînant la jambe. Une meute à qui il manque des membres. À deux, c'est pas la meute. À deux, c'est le couple. Et le couple, c'est pas la meute. Pour avoir la meute, il faut les membres de la meute. Comme le corps a besoin de bras et de jambes, la meute a besoin de ses membres. C'est au moins 3. Au moins. Le corps peut vivre sans un bras. Le corps peut vivre sans une jambe. Le corps peut vivre sans un bras et une jambe et un bras et une jambe. Mais sans le cœur, il peut pas. Sans les poumons, il peut pas. Sans le foie, il peut pas. Et peut-être aussi même, je préfère qu'on choisisse pour moi. Peut-être même c'est mieux qu'on choisisse pour moi. Peut-être même que finalement c'est mieux. Peut-être en fait que ma meute, je la cherche pour qu'elle choisisse pour moi. Par exemple, moi, est-ce que je choisis ma meute? Non. Non. Elle me choisit. Je cherche ma meute, mais ma meute me trouvera, elle, ma meute. Ma meute m'attend quelque part qui m'attend. Ma meute m'attend. Je décide de ce que j'ai. Je décide au-delà des étoiles. Il faut faire semblant. Il faut faire semblant, décider au-delà des étoiles. Je prends le pouvoir. Je prends le pouvoir. Je décide pour dire au-delà des étoiles. Je décide perdre le siège tranquille et confronter moi avec le pouvoir. Créons un tourbillon, une tempête, un anticyclone. Oui, un anticyclone pour faire rentrer dedans ceux qui regardent dehors. L'infini ne finit pas. Quand il prend fin, il repart dans l'autre sens, il retourne d'où il vient, et ainsi sans fin. L'infini prend fin sans cesse pour renaître sans fin, sans cesse. L'infini ne s'arrête jamais, il avance et recule, il recule et avance pour se projeter encore plus loin, exploser à nouveau, mourir et renaître encore jusqu'à créer encore du vide et de la matière, de l'espace et du feu. L'infini s'accouple avec lui-même pour pouvoir se perpétuer indéfiniment. Le vide monte sur le vide pour engrosser le vide et faire naître encore le vide. Le vide s'ouvre et s'écarte, tout pénètre en lui. Le vide est un trou sans fin où tout entre pour exister. Le vide est un corps sans obstacle où naît la vie. Il n'est qu'une ouverture sans fin pour aller partout. Il faut entrer en lui pour faire le tour de tout. Il fait jour, et à la fois il fait nuit. D'un côté, il y a la lumière, l'immense lumière qui diminue la taille de tout pour pouvoir se répandre partout et tout faire apparaître. Et de l'autre côté, la minuscule nuit qui mesure la taille de tout pour pouvoir aspirer tout et tout faire disparaître. Il fait jour, et à la fois il fait nuit. D'un côté, il y a le lointain, et de l'autre côté, le très proche. Nous sommes sans cesse très grands d'un côté, et très petit de l'autre côté, à cause de l'infini qui nous entoure. Nous ne pourrons jamais être seulement grands ou seulement petits, mais à la fois grands et petits, petits et grands. Tu me lézardouilles, tu me renardouilles, tu me canardouilles, tu me cambourouilles, Comme viennent certains pour rien, comme viennent certains pour mourir pour rien, comme viennent certains de rien, ils ne viennent de rien.
certains qui ne valent rien. Ils ne valent rien. Ils valent moins que rien. Ils valent moins que ce que nous donnons et nous ne donnons rien. Nous ne leur donnons rien. Ils valent moins que le rien. Ils valent moins que leur propre poids que rien. Ils valent moins que leur propre poids. Ils n'ont même plus de corps. Ils valent même moins. Ils ne valent pas. Ils coulent dans la mer. Ils coulent dans la mer. Ils sont coulés. Ils coulent dans la mer. Ceux qui coulent dans la mer. Ceux qui coulent dans la mer. Ceux qui sur un bateau sont venus pour couler. Ils sont venus pour couler dans la mer. Ils coulent maintenant dans la mer. Maintenant ils coulent dans la mer. Ils sont au-dessous de la mer. Ils coulent sous leur langue mouillée dans la mer. Pendant que nous coulons dans le temps. Pendant que nous sommes allongés partout dans le temps. Pendant que nous n'avons pas donné. Nous n'avons pas donné. Nous n'avons pas donné. Nous n'avons rien donné. Nous avons tout gardé. Nous n'avons rien donné. Nous n'avons pas aimé. Nous n'avons pas aimé. Nous n'avons pas aimé. Nous avons tout gardé, bien sûr. Nous avons tout figé. Nous avons tout noyé, bien sûr. Nous n'avons rien donné, bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Bien sûr maintenant. Bien sûr, oui, maintenant. Il faut laisser tomber notre visage. Bien sûr, oui, maintenant. Il faut faire tomber notre visage. Bien sûr, maintenant, que notre visage tombe, qu'il nous tombe. Bien sûr, oui, maintenant. Au moins, tombez-nous le visage. Tombons-nous le visage. Tombons-nous les yeux, la figure. Au moins, tombons-nous le visage. Maintenant, nous n'attendons personne. Maintenant que nous n'attendons personne, nous ne voulons plus bouger. Nous ne voulons pas partir. Nous ne voulons pas laisser. Nous ne voulons pas chercher. Nous ne voulons pas souffrir.